Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a otro video. En esta ocasión quiero mostrarles cómo mejorar el sonido de su sistema utilizando un material para insonorizar las puertas de tu carro. Como pueden ver, se trata de una lámina especial diseñada para reducir las vibraciones y los ruidos que se puedan generar en la puerta de tu carro. También vamos a utilizar un pequeño rodillo que nos va a ayudar a pegar correctamente el material sobre la superficie. La cantidad que necesites dependerá del área donde lo vayas a colocar. En este ejemplo voy a usar 5 hojas de este insonorizante para cubrir una parte de las puertas delanteras. Así que, pues vamos con el video. Lo primero que haremos es retirar la tapa de la puerta. Para eso, simplemente hay que localizar los tornillos que la sujetan y retirarlos. Una vez hecho esto, ya puedes acceder al interior de la puerta. Como puedes ver, esta puerta ya trae un material, pero en este caso se nota que es muy delgado y simple. Por eso lo vamos a retirar para colocar el nuevo material de insonorizante. Antes de colocar el insonorizante es muy importante limpiar bien toda la superficie para asegurar que se adhiera correctamente. También vamos a cubrir algunos orificios de la puerta, lo que nos va a ayudar a que se escuche mejor nuestro sistema de sonido. Bueno, y si te estás preguntando si realmente conviene insonorizar la puerta del auto, aquí te explico por qué. Pon atención a este sonido que se escucha. Es un ruido que puede generar la bocina cuando está en funcionamiento y es justo lo que queremos reducir en su totalidad con el uso del material insonorizante. Además, es recomendable colocar el material tanto en la parte interna de la puerta como en el exterior de la puerta. Ahora lo que haremos será medir el área donde colocaremos el material insonorizante. Lo ideal es cubrir toda la superficie de la puerta, pero si no es posible, puedes colocarlo en zonas más limpias donde notes la vibración en tus puertas. Luego de medir, vamos a utilizar el material necesario. Para usarlo simplemente hay que retirar el papel que se encuentra en la parte trasera y lo adherimos con firmeza sobre la puerta para asegurarnos una buena fijación. Y recordemos que el área de la puerta debe de estar limpia. Bueno, después de colocar el material insonorizante, lo siguiente es utilizar el rodillo para asegurarnos de que se adhiera correctamente en toda el área. Este paso es muy sencillo y nos ayuda a que el material quede bien fijado a lo que es la puerta. Vamos a pasarlo por todas las zonas donde aplicamos el insonorizante, presionando de manera uniforme. Así confirmamos una colocación adecuada y evitamos que se despegue con el tiempo. Aquí ya he colocado el material tanto en la parte superior como en el inferior de la puerta, incluyendo también en el interior. Así es como debería lucir una puerta correctamente insonorizada. Un punto importante: recuerda ubicar y dejar visibles lo que son los orificios necesarios para volver a colocar la tapa de la puerta. Esto te ahorrará tiempo cuando vayas a armar todo de nuevo. Bueno, ahora vamos a ver una diferencia del sonido del antes y después. Bueno, ya vimos un poco sobre las diferencias que se notan al tener un material insonorizante en la puerta. Ahora lo que haré es cubrir el orificio que estamos viendo
simplemente colocando una parte del insonorizante en la puerta. Con esto dejamos completamente sellada la puerta para la instalación de la bocina. La verdad, el resultado se ve bastante bien. Aquí podemos observar con más detalle cómo luce la puerta ya insonorizada. Incluso ya colocamos los cables correspondientes y créanme, sí se nota la diferencia. Las vibraciones que antes tenía la puerta se reducen notablemente con el insonorizante. Bueno, después de haber probado la bocina con la puerta, ya con el insonorizante, la verdad sí hay diferencia. El sonido que se percibe es distinto. Personalmente noté que se realza un poco más las frecuencias medias y la bocina se escucha mejor, incluso considerando que esta bocina está más enfocada a que se escuche bastante fuerte. Aún así, se notó una mejora en el sonido. Ahora sí vamos con un pequeño demo. Al finalizar, simplemente volvemos a colocar la tapa de la puerta y con eso quedaría listo nuestro sistema de sonido. En conclusión, insonorizar la puerta de tu carro realmente ofrece varias ventajas. Una de las más importantes es que mejora el sonido de tu sistema de audio, sin necesidad de cambiar lo que son las bocinas ni el amplificador. También reduce considerablemente las vibraciones de la puerta y ayuda a disminuir el ruido del exterior. Desde mi punto de vista, se me hace bien insonorizar la puerta de tu carro. Tal vez la única desventaja es que puede ser algo laborioso si decides hacerlo tú mismo, pero créeme, realmente vale la pena. Así que hasta aquí el video de hoy. Espero que les haya sido muy útil y nos vemos en el siguiente. Si tienes algo que agregar o comentar, déjalo en la parte de abajo.